Ballerina girl. Fitting out is Lionel Richie with Ballerina Girl. I also played you Boys to Men. Basically, I was made to love you. Imizuzu, but since by 26 ngoku, pamgabana kubethe insimbi yaka 10 o'clock ndichilo ke ndathi kuzigcina uphilile wethu namhlanje sincokola nophiliswa Bango Ngingolo, Health Promotion Manager enquba yethemba sijonga indaba ye-Solve Awareness namhlanje. Ukhona ke simbambe ngoZoom, but I'm not sure why engavelanga kwela cala mem. I'm not sure if you are Siva on your end. There you go. Good morning and welcome to the show. I-mic yakho siswam, can you please unmute your mic? Molo Kuma, ndiyabulisa nakubaphulaphuli beVukani Community Radio. Thank you so much. Namhlanje siphiliswa senza i-Solve Awareness. Ndifuna ujonga ke xa siqala i-conversation yethu. Last week was a Solve Awareness week. Why liveki ephelileyo ibekelwa bucala for ubana kufundiswe abantu ngobungozi betyiwa eninzi? Alright, enkosi Chuma. Isizathu sesokuba singabantu silekisha ulwazi kuba kaloku ityiwa siyisebenzisa kakhulu ngapha komlinganiselo. Yiloo nto ke ngoku kubekelwa bucala le veki ibi-last week khona ukuze kuxhotyiswe abantu. Kodwa ke ayipheleli kwi-last week kuphela because abantu kufunyanisa uba abanalwazi olupheleleyo malunga nokusetyenziswa kwetyiwa. Siyayisebenzisa nje but singayazi ubungozi bokusetyenziswa kwale tyiwa uba ingayintoni emizimbeni yethu. Ukanti ke nokuyisebenzisa kakhulu nokuyisebenzisa kancinci kakhulu kungayingozi. Kanti kodwa ke kufumaniseka uba ikakhulu abantu basebenzisa ityiwa ngapha komlinganiselo. Nto leyo isibeka esichengeni sezinye zezifo ke ngoku. You've just said ukuyisebenzisa kakhulu nokuyisebenzisa kancinci kububungozi. Ndifuna usicacisele ke ngoku kabanzi into yobana kokuphi okukuyisebenzisa kakhulu, kokuphi okukuyisebenzisa kancinci, kusube kutheni xa ndiyisebenzisa right ityiwa. I want you to give us those three things. Ndithanda ke Chuma before siye kubeni uba xa kutheni uyisebenzisa kakhulu nakancinci siqale siyicacise ityiwa le uba yintoni na. All right. Kuqala. Ityiwa ewe sithi ityiwa but ityiwa yi-combination yele nto sithi yi-sodium ne-chloride. So siye sithi yi-sodium ke but kudityaniswe i-sodium ne-chloride kwityiwa. Of which i-sodium le siye sithi ityiwa ke sibiza interchangeable igama sithi sodium sireferisha kwityiwa but nxakasana yi-sodium ne-chloride apho ke ngoku yile tyiwa sithetha ngayo leyo. Of which iyafuneka emzimbeni wethu but ayifuneki kakhulu. Njengoba ubuzile ke ngoku umzimba wethu ukuze usebenze ngendlela enormal ityiwa efunekayo ngokomthetho ikancinci kangoba into engange zawuthi 1,25 grams but fumaniseke ukuba siyisebenzisa thina singabantu kakhulu kangoba uthi World Health Organization i-aim yakho kukwehlisa izinga lokusetyenziswa kwetyiwa. So kuba sisebenza kakhulu uthi kwinto yonke esityayo noba uyitya ezityiwa na ubuqu bayo okanye kwizinto ezinye ii-products like ii-chips izonka ziba nayo mos ityiwa ii-cheese nezinye ii-products but umlinganiselo fanuba siyawusebenzisa ungange-teaspoon which is 5 grams kwinto yonke per day. Uyayibona, so nguloo mlinganiselo but ufumaniseka ngoku apha eSouth Africa thina i-average yabantu okanye unintsi lwabantu lusebenzisa into engange-7,8 to 11 grams, meaning it's almost double the recommended amount of 5 grams. So ke ngoku sifuna ukuxhobisa uba abantu ukuba ithathele ingqalelo umlinganiselo wetyiwa oyisebenzisayo ngemini mayibe ngange-teaspoon. Anditsho ke ubagalela i-teaspoon entweni oyityayo but ndithe nee-chips
neetshizi, Overall. cold meat zinetyiwa, yonke into oyityayo uzayibona ngantoni ke ngoku? Yeah. Okay, masithi ke ngoku uyathenga ke phaa okanye uzawusebenzisa ityiwa. Kuthiwa kubalulekile into yoba ufunde ii-labels ezi. Xa uthenga loo nto uyithengayo, noba sisonka okanye iphasi, whatever uyithengayo, kubalulekile ufunda ezaa ingredients ziphaa kwii-labels zaloo product uyithengayo. Njengoba uzawuba nayo lupheka ngayo ityiwa mos andithi sisebenzele ekubeni uba siyayehlisa. Yeah. Nakhona ke ngoku kucetyiswa ndizawuqhuba siqhuba uba sifanele sisebenzise ntoni endaweni yetyiwa, so that ithi make sure into okokubana le tyiwa siyisebenzisayo ikangangalo mlinganiselo ufunwayo. So ndithe kubalulekile ujonga ii-labels kwinto oyithengayo. Once ileyibhela loo nto uyithengayo okanye ingredients eziyi-3 zithi sodium chloride okanye sodium okanye MSG or baking soda, baking powder, okanye noba yeyiphi into ethe sodium, meaning ke ngoku ityiwa inintsi kuloo product. Once eziyi-3 ingredients kulaa food labeling, meaning ityiwa inintsi kuloo product. And then ke ngoku laa nutritional information iba phaa, ikhona laa table iba nee-columns no-typical values kuthiwe per 100 grams. So Yes, once ityiwa apha ngasemva kuloo product uyithengayo, once ke ngoku ithi 120 milligrams to 600 milligrams, funeka sizijonge ezi zinto ne, meaning ungafane uyitye sometimes leyo ityiwa kuloo nto imoderate inkangwa ngoloo mlinganiselo noko ungayitya sometimes. But if it's less than 120 milligrams, irayithi, ungayitya loo product more often. Ukubana ke ngoku igqithe kulaa 600 milligrams, meaning ityiwe phaya inintsi kakhulu. Remember, usazawuphinda upheka ugalele netyiwa. So kubalulekile uyithathele ingqalelo nayo laa nutritional information, ndithe neleyibheli. Then ke ngoku funeka uredyuse okanye uthobe ityiwa ngendlela opheka ngayo. Psychological ke mos sesisiqhelile into yoba sigalele ityiwa. Ufumanise uba noba ukhona into oyinikwayo, ukutya okunikwayo, automatically uba kukho ityiwa etafileni uyagalela ungekava netaste. Kanti kubalulekile uba uziqhelise into yoba ityiwa uyiavoyide ixesheni, especially ityiwa ozayithatha uyigalele koko kutya okanye kuloo meal. Siavoyide ii-takeaways bethunana, because kwezaa takeaways is either igalelwe kakhulu ityiwa okanye uzayiva incinci wena, then uthathe laa table salt uyongeze phaa, meaning ke ngoku wongeza ityiwa engafunekiyo emzimbeni. Kubalulekile nopheka ekhayeni ke, ungasoloko uthenga ii-takeaways because fast foods ixesha elininzi ziba netyiwa. No-unprocessed meat ezapoloni, yilaa cold meat bendithethe ngayo, yonke laa nto, neetshizi zine-added salt ezaa zinto, nee-tinned stuff zine-added salt. So xa upheka funeke uavoyide ezaa soup powders, izi-stock cubes, siyazithanda ke zonke ezaa nto high in salt ezaa nto sipheka ngazo, neetshizi, ifeta, zonke ezaa nto sizisebenzisayo. Ufumanise uba sizokongeza izipayisi, kuthiwa masisebenzise ii-herbs endaweni yantoni, yezaa tyiwa zi-stock cubes. Nee-herbs sisebenzise i-turmeric, yabona ezaa zipayisi zizi-turmeric, ipaprika, cinnamon, cloves, black pepper, igarlic, ginger, ne-lemon juice, just to taste. Ungacaba xa kufuneka usebenzise ii-aromathi, ii-stock cubes, zirongo ezo, because kukhona laa sodium nezaa MSG phaa, yonke laa nto izasenza uba ityiwa yethu ibe nintsi emzimbeni. Then upheka ukutya okufresh ke mos, xa upheka ngokwakho uzawukwazi uyiredyusa isalt. Sizamele ekubeni uba sihlise ntoni, ityiwa ekutyeni kwethu. Ndifuna Phil sibuyele umva kancinci. Ubuthethe ngendaba yobana uyakwazi ukuthi xa unikwa into ugalela ityiwa uzigalelele ngokwakho. Ndifuna sike sithethe, ingaba bukhona ubungozi bokusebenzisa ityiwa eraw? Kutheni ndibuza? Ezilalini xa kukho umcimbi uzawufumanisa into yobana mos kuzawukojiwa inyama, and then ngelaa xesha kojiwa inyama ityiwa izawugalelwa ecaleni, ne, then ungekese uthatha iqatha umane uyongcomboza phaa etyiweni. Inabo ubungozi loo nto leyo? Inabo kakhulu, because laa tyiwa umane uyigcobha phaa inintsi. Ingcono xa iphekiwe yagalelwa phaa yazanyiselwa phaa, ingagalelwa kakhulu. Naphana xa iphekiwe irongo,
Nditshilo mos naxa naphaa kweza products eseziprosesiwe, inyama ecoliweyo, cold meat. How Yeah. much more ke ngoku xa uzoyingqobha phaa kangaka ude uyivikrakra emlonyeni, le nto umntu akhawuleze anxanwe, meaning inintsi kakhulu. And inobungozi ke ityiwa enintsi emzimbeni because yenza izifo endinozikhankanya. Inyusa i-high, umntu angadevelopha i-high osenayo iyinyuse kakhulu. Inyusa amazinga umntu oba abe nesifo sentliziyo, i-heart diseases nezistroke. Also ingenza into yokuba umntu abe nesifo sezintso, kidney disease, abe nee-kidney stones, abe nalaa condition sithi yi-osteoporosis, apho amathambo awiknishekayo okanye abacekeceke. Ufumanisa lo mntu yena uzawuhanje esephuka because ityiwa layisebenzisa kakhulu, ilidishela kwi-stomach cancer, ukutyeba kakhulu, and also yenza worse i-asthma, yenza worse ii-symptoms ze-asthma ityiwa, irongo kakhulu. So masizame kangangoko sipheke ukutya ekhayeni, sigalele umlinganiselo wetyiwa nje ongumlinganiselo orayithi, siavoyide laa nto ube siphinde. Omnye kakayiva noba le tyiwa ikangakanani, ilapha entloko, uthatha ityiwa uyagalela, okanye uthatha imnyama leyo uyoncinda phaa. So kurongo kanjalo, meaning wonyusa izinga letyiwa emzimbeni wakho. Sikhule kusithiwa ityiwa iqinisa amathambo. How true is that? Njengoba ndigqibotsho uba yenza laa condition, xa ininzi kakhulu yenza laa condition sithi iwiknisha amathambo, yebo? Yeah. Yona ityiwa irayithi because ineento ezenzayo, but once ibe ninzi ke ngoku yenza laa kidney disease, kubekho i-calcium eninzi ngapha kokuqonda ke ngoku. Okay. So meaning iyamosha ke ngoku xa ininzi, kanti ndithe ityiwa iyafuneka emzimbeni nayo because inento encedisayo. So that uba ukuze i-nervous system yethu isebenze kakuhle siyayinida ityiwa, umzekelo. Noba sibhalansise ii-fluids emzimbeni siyayinida ityiwa for sweating, mos iprocess yoswetha kakhulu. Kanti uba ityiwa incinci, meaning ke ngoku umntu indlela laa process ubila iza nasithi usela amanzi kakhulu, ityiwa ayikho emzimbeni. Loo nto ingakwenza ube kuthiwa yintoni le nto, indlela okhupha ngayo amanzi ikwenze ke ngoku ube ne-dehydration, indlela isystem yakho ingasebenzi kakuhle because ityiwa yakho incinci emzimbeni. So masiyenze umlinganiselo orayithi. Laa nto ndithi yonke into oyisebenzisayo ityiwa yakho mayibe ngange-teaspoon kwinto yonke oyisebenzisayo, sizame. So awuzukwazi ke ngenye ixesha uyimejarisha, but zama uyiredyusa ityiwa. Kuthiwa sithe mos ityiwa erayithi emzimbeni ngu-5 grams, but kuthiwa ityiwa as little as 1,25, meaning you can reduce ityiwa kangangoko, but luyisebenzisayo noba incinci kangakanani iyawenza lo msebenzi famba iyawenza emzimbeni wakho. Okay. Masike ndifuna ke sichaphazele indaba yabantwana. Once umntana athi 6 months ufumanisa into yobana sizamcubhela ithanga apha endlini, sizamcubhela imesh, obviously sizayifaka ityiwa. Ukusetyenziswa kwetyiwa eninzi kunayo into kubachaphazela njani abantwana abakula age from 6 months to 3 years, if I can put it like that, mhlawumbi? Alright, ezi nto besendizibalile iba worse ke ebantwaneni because kaloku abantwana kwa ii-organs zabo zisicekeceke, ba-vulnerable ezifeni ezininzi. So umntana uzawukhula ucinga fanuba urayithi, ngokuyele khula ke ngofumanisa uba ii-kidneys zakhe naye uzawuafektheka yile tyiwa igalela phaa ingako, usebenzise nezo zipayisi ke. There's no need uba ude ucaba uzawusebenzisa izipayisi nintoni emntaneni. Then ke ngoku naye ngoyekhula ufumanisa uba ebudaleni bakhe uzawuba nala mathambo, abe neza stomach cancer, naye akhule e-obese because bumgalela ityiwa kakhulu. Ufumanisa abanye bazawueda neswekile, iswekile leyo naye yenza enye kokwaa kutya komntana njalo. So naye athi ekhula lo mntana ukhula sele echaphazelwa zezi zifo, angakhuli kakuhle ade abheke phaa, meaning ke ngoku uzawuba nezi zifo zimongamele, kubekho premature death. Uthi nqawayi, kanti yindlela esipheka okanye esityisa ngayo abantwana. So we need to reduce i-salt nasebantwaneni nakakade. Ityiwa mayibe ngangomlinganiselo ube mncinci kakhulu. Iwesi ke phaa ebantwaneni basancanca nobisi, ubisi ixesha elinintsi ke especially sithi mos
from 0 umntana to 6 months. Then ugqitha usamncancisa ezaa zakhamzimba zonke including i-calcium ne-sodium yonke zikhona phaa kwelaa bisi lwebele. So akho need bokucaba uzogalela ityiwa engakanani kumntana because uyambulala kuse-early. Phil, senze awareness namhlanje yetyiwa. In closing, ufuna uthini kumphulaphuli malunga nale topic sincokola ngayo namhlanje? Alright, inkosi kakhulu uchuma ngombuzo wakho. Ndifuna ukuthi ebaphulaphuleni masithathe ingqalelo indlela esiphila ngayo ebomini, indlela esipheka ngayo. Masipheke ukutya ngendlela ezawubangela uba singabulali izakhamzimba kwawupheka. Nento esizigalelayo ke njengetyiwa lesingayigaleli sigqithise ifana neswekile. Masiphile i-healthy lifestyle, si-exercise, si-avoid iswekile, si-avoid ityiwa nezinye ke, so that siphile. Ikwayo nenyanga singatshayi ka-anti-tobacco so singatshayi. Yonke into esiyenzayo siyenze in moderation because kaloku once siyibaxa into esiyenzayo nayiphina ilidishele ekubeni impilo yethu ibe semngciphekweni. So masizame kangangoko siprevente izifo because ixesha elininzi once ezinye izifo kuthiwe zikhona akululanga uzirivese, especially chronics. So masizame kangangoko impilo konke osikucetyiswayo sikuthathe sizame ukwenza. It's not easy ke kodwa ke masizamele ekubeni uba si-implemente or senze konke okusikucetyiswayo khona ukuze sihlale sisempilweni. Nango ke amazwi wam okugqibela. Philiswa Bango Ngolo, Health Promotion Manager at Inquba Yetheba. Namhlanje ke kuzigcina uphilile wethu besincokola about i-soul awareness. Enkosi kakhulu wethu, siyabulela ngexesha lakho. Enkosi kakhulu Choma, inkosi. Right.